Na siap laho pindah ma pastor, jadi dung kata-kata perpisahan, foto-foto dohot umat, nyon angka dakdanak, jala tabaen ma kenangan tor tabaen sada konten. Terus aha kabarmuna? Kabar baik, Romo. Jam berapa tadi nyampe, Mo? Nga sai misa, jadi nga hudok hata-hata perpisahan. Oh. Alai unang pola jadi lungun roha. Jadi songon dia kesanmu, otik? Pokokna Romo luar biasa. Karena nunga mengajari hanami dison, buat cara bertanam sorghum, tembili, nunga menghasilkan dipuji di gereja. Jadi mauliate ma jolo dok hanami tu Romo Bijok. Jadi songon ma memang perhatianku asa cukup mangan hita. Jadi molo holan eme, boras ni eme, ndang cukup. Alai alana boras eme i ingkon adong aek, ingkon cukup udan. Nyon sorghum, i ma hasilna beras sorghum. Jadi molo sian beras eme tu beras sorghum, harap boi berkembang, boi terima masyarakat. Jadi songon i, jadi molo sorghum i boi di lahan darat, musim kemarau pe boi tanom. Jadi nga mulai itanom Pak Irwanto, adong lahan na lumayan luas. Jadi songon dia kesanmu angka donganta semangat mananom sorghum i? Beh, mantap do, Romo. Mantap. Alana tingki i ditanom di pudi saotik. Oh, saotik. Godang do dapot hasilna. Oh, berarti cocok do dison, Romo. Na penting nga dapot hita mesinna, mesin sosoh. Jadi molo nga panen sorghum, diproses, adong mesin sosoh. Jadi selamat tinggal, Seluma, naeng laho au tu Tegalarum, i ma antara Baturaja tu Martapura, mengarah tu Lampung. Jadi nga jonok perbatasan Lampung. Berarti jadi do, Romo, pindah? Jadi. Tanggal 3 berangkat, Romo. Berangkat. Rencana 19 September. 2023. Adong pertemuan di Sindang, sian Sindang, tor langsung borhat tu Tegalarum. Jadi, Romo. Jadi, semangat da, pajumpang muse hita, dok ma, unang tangis hamu. Sedih, Romo. Coba, jadi, horas. Salam keren, nyon salam keren. Model Romo Dwi Joko, salam keren. Songon on ma. On marsiajar, marsiajar. Nek bahasa Jawa lesus. Bahasa Barat lesus. On ma mesin sosoh sorghum na tadapot. Tabege ma pengumuman resmi sian keuskupan. Romo Ignatius Dwi Joko Suswanto, SK nomor 574, Dio Kapal, garis miring 8, garis miring 2023, membebastugaskan dengan hormat dari tugasnya sebagai pastor rekan di Paroki Santo Yohanes Bengkulu. Dengan SK nomor 590, garis miring Dio Kapal, garis miring 8, garis miring 2023, menunjuk, menetapkan Romo Ignatius Dwi Joko Suswanto sebagai pastor rekan di Paroki Santo Petrus dan Paulus Baturaja dan penanggung jawab proyek Tegal Arum.